Rah! Rah! Apa lagi? Lu lagi ngapain sih? Kok jadi repot amat, gua lagi di belakang. Lu pan lu bisa bikin ini kue cente manis. Kue cente manis? Iya. Oh, Lu yang bisa ada nggak? merah, yang ada biru, hijau. Iya, Oh, yang ada segala yang biru, yang merah, yang hijau, yang kuning. Jangan sembarangan, ada lagunya tuh. Masih iya? Iya, lagunya pakai gambang goloholam. Siapa namanya? Ngohong Iya, lau. itu pakai gambang dia, ngohong lau. Oh, iya. Oh. Emang dia dari dulu gambangnya istimewa ya. Masa? Wuh, masih zaman muda gua. Lu bisa lagunya? Coba-coba aja. Ajak Bang Jabar. Jabar. Nah, dengerin. Bikin lah. Ya kalau geluduk kadang hujannya pagi. Asik Bukan pagi aja. Gua di Bogor pukul 3 malam udah hujan gede. Hujannya raya pagi. Udah kelihatan malam. Ya kalau kantor nanti adalah kebanjiran. Sayang, sayang. Yayang. Saya ibu si Yayang ditinggal pergi. Kesel. Aduh sayang. Saya ibu sayang ditinggal pergi. Kalau saya diam di rumah, sayang, sayang jadi pikiran. Ya conte manis, ganti berganti. Tarik kak. Bingung ada gedong lawang. Sepanjang kali. Sayang, sayang. sini, jangan kemana-mana. Tarik si asik. Thank you. Jadi.